Di sudut jalan yang sepi, seorang gadis pemalu menemukan seekor anjing liar yang gemetar ketakutan. Meski ragu, hatinya tergerak untuk menolong. Perlahan, ia mendekat, memberikan makanan, dan merawatnya hingga bersih. Keberanian kecil itu menumbuhkan kepercayaan. Kini, mereka adalah sahabat. Anjing itu menemukan rumah, dan gadis itu menemukan suaranya, membuktikan bahwa cinta bisa mengubah segalanya tanpa perlu sihir.